Imana yo mw'ijuru iturengere cyane, kuko muri kino gihe turazi neza iyaba n'abakozi b'Imana, kuko tuzi ko benshi bagiyemwo kubwo hari abagiyemwo kuko ari kimenyane, canke kubwo ari ibitwa ishengero ryabo, canke kubera vyitwa ngo bakuriye mu ishengero, ariko ari abanyabyaha batigeze bahinduka. Ugasanga rero umuntu ariko arakwigisha nawe ubwiwe ntiyahindutse. Wewe umuntu azokwigisha ati ntugasambane, nawe arasambana. Azokwigisha ati ntukibe, nawe ariba n'umusuma. Azokwigisha kugira ngo ntukice, nawe aricana. Mbega icatuma wewe utabikora kandi uriko urabikwigisha nawe abikora ni ikihe? Ivyo rero nivyo bituma abantu badahinduka. Uti gute? Umuntu azoza agifite za kameremere zose afite. Umuntu araje nimba ego kuvuga ngo umuntu ego araje aravuze ati singisambana. Harimwo abavuga ati batagikora ivyo vyaha bisobanura ibinini binini, ugasanga ntibakibikora. N'abandi usanga babikora. Kuko n'utu duto tuzogukwega mu nyuma utebe usubireyo ubigende ubikore. Rero ugasanga bavuga ati ibi vyaha binini tubikora, ariko aracabesha, aracatukana, aracateranya abandi, aracavuga n'abandi, aracagurisha bene se, kenshi ugasanga rero benshi baguma bazi ngo urumva ngo jewe ndakijwe bagakizwa ku mubiri gusa, ariko atigeze bakizwa mu mutima. Kandi bakaba abantu bo gucira imanza abandi. Wowe ukabona ko udasenga muri iriya shengero, wowe uri umunyabyaha. Imana yo mw'ijuru iturengere cyane. Muri kino gihe abantu ntibigeze bakizwa, abantu ntibigeze bakizwa ngo begerezwe agakiza, ahubwo abantu gusa babaye abantu bo kuronka kwinyegeza. Kuko ikibabaje nuko tuzi neza abaroga bavuye mu isi bakiroga, numva ari indani bararoga. Kandi waba wifitiye amafaranga ntabwo wagushana inyuma, uza ugumeyo. Ariko wa muntu mutoya, wa muntu w'umukene, za mfuvyi, babapfakazi, abo nibo batotezwa. Ugasanga umuntu wari indani ariko aratoteza umuntu yitwa ngo n'umudiyakoni, umwarimu, pasiteri iki, ugasanga bariko batoteza babantu batoya. Rero mumenye yuko mwabakozi b'Imana mwe nimwe mwishe ubukristo mw'ishengero. Ni mwatumye abakristo badakizwa, ni mwatumye abantu ingo nyinshi zigenda zisambuka, ingo nyinshi zikagenda zisambuka. Kubera iki? Kubera abantu batigeze bakizwa. Ugasanga utoye umusore atigeze akizwa, araje atoye inkumi, uragiye urabafatanije, baragiye barubaka, ariko ejo bagasambura. Kandi bigaca bigaragara bavuga ngo wabonye babakizwa, ariko se abakizwa bari abanyabyaha ko ntibigeze bakizwa. Rero ivyo vyose ugasanga rero nico gituma usanga umugabane mwinshi w'abantu, ugasanga bitwona bakizwa nibo benshi bakoze amadivorce, nibo benshi ingo zatatanye, nibo benshi usanga mu miryango ari abarozi, ibintu by'ibidavaga bidasobanutse. Kubera iki? Abantu ntibigeze bakizwa, abantu ntabwo babwirijwe gukizwa, ariko abantu babwirijwe kuyoboka neza idini no gutanga ivy'icumi neza, no gutanga imperezwa n'ibiki. Abantu ntibigishijwe kugira ngo bashobore gukizwa neza. Umuntu araje arakubwira ati mfite ubukwe canke mfite iki, mw'ico gihe yaza aho kugira ngo mufate rwa rugo ngo murusengere mubanze mumenye vy'ukuri ko ari urugo ruzima. Umuntu ashoboye kuza yifitiye misiyo yuko umuntu avuga ati okay, urya muntu afite amafaranga namugenda ko, canke urundi akavuga ati urya mukobwa ndamukeneye kuko avuka ahantu hameze uku n'uku n'uku, ariko atari urukundo rugiye kubakisha, ahubwo agiye kubaka kuko afite ivyo amuronderako. Yashika ntaronke vya bintu, hagatangura umuryano wa rugo rugasambuka. Ugasanga rero ibintu bigumya ari rudavagi, ibintu bikagenda nabi. Kandi mumenye yuko igihe cose mu ngo bitameze neza, no mw'itorero ntabwo bigenda neza. Kandi tumenye yuko ibyo byose biva kuki? Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ndavuga nti mugendeshwe na mpwemu, niho mutazoshitsa ivy'akameremere kanyu kipfuza. Kuko akameremere kipfuza ivyo mpwemu yanka, kandi mpwemu yipfuza ivy'akameremere kanka. Kuko ivyo bihiganirwa ngo ntimukore ivyo mugomba. Yesu Kristo aturengere cyane. Rero muri kino gihe turiko turababwira ngo turiko turavugana yuko abantu ntabwo bigeze bigishwa ukuntu bakwiye guhinduka, ukuntu umuntu akwiye guhinduka, uko
umuntu akwiye guhinduka, kandi uko umuntu akwiye guhinduka ni uko umuntu akwiye kwakira akavuka ubwa kabiri. Ariko rero abantu ntibavuze ubwa kabiri. Kugira ngo umuntu avuge ubwa kabiri akuzura mpwemu yera. Kuzura mpwemu yera nuko kuri izi zose za kameremere, kuko mpwemu yera ntiyaronka haca umuntu agifite kameremere. Rero muri ico gihe namara kuba yuzuye mpwemu yera, azocaza akure vya bintu byose vya kameremere, niwe azogenda atuma ahinduka, agenda atuma ahinduka, agenda aba umukristo mwiza, ahinduke kuri ya myitwarire yose. Rero umukozi w'Imana, ico ubwirizwa wewe, ico wari ukwiye kubwirizwa, nuko wari ukwiye kwereka inzira umukristo wawe akwiye kujana. Ntubwo ukwiye kumuyobora umubwira ngo ntugende gusengera hariya, bariya ntugenda gusengerayo. Abantu mu mashengero bigishwa amacakubiri, bahagenda bati ntuge gusengera hariya, urumva bariya n'abaki bagize ukuntu bakigisha urwanko. Ariko ico sico dukwiye, ahubwo twari dukwiye umuntu kaza ukamwigisha, kuko umuntu buyigishwa uko umubona inyuma. Umuntu yaje gusengera iwanyu wamubona yambaye uko udashaka, ahubwo ugatangura kumwigishako, ugatangura ahubwo kumuvuga. Uyu mwiyonze kumuvugamo niyo nzeye kumwirukana. Ahubwo kumwigisha ijambo ry'Imana, rya jambo ry'Imana akaba ryo rimukwega, niryo rizomukwegera mu gukizwa neza. Ariko kuko mpwemu yera ubwiwe aherekeza rya jambo, yamara kumushika mu iryo jambo ry'Imana rigatuma we ahinduka. Ariko muri kino gihe abantu benshi, haba mu itorero ry'Imana haba hehe, n'amatiku gusa n'isako gusa ziriyo. Umuntu akaza ahubwira ngo nakuraza ukuntu ameze, nakameze uku nuku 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 nuku. Rero washikaho kwa kugira ngo umwigishe ukuntu akwiye guhinduka, ugatangura kumuvuga ahubwo vya bindi wumvise, aho kugira ngo ufate ijambo ry'Imana. Kuko n'umwijambo ry'Imana, ico gihe bizotuma mpwemu yera aherekeza rya jambo ritume ashobora guhinduka. Kandi muco gihe uko ashaka guhinduka, uzomwigisha umubwira uti ukwiye guhinduka uku, ukwiye kwitwara uku, ukwiye kwifata uku. Mwico gihe namara gufata inzira nziza, mpwemu yera akaba muri we, azotuma mpwemu yera ahindura vya bindi byose by'inyuma. Niwe azomubwira ati umuntu w'Imana ntakwiye kwambara uko, umuntu w'Imana ntakwiye kwifata uko. Ibizotuma wa muntu agenda ahindukamwo, kandi ari mpwemu yera abikoze. Ariko muri kino gihe umukozi w'Imana araza avuga ngo uko wambaye, genda uhindure wambara uko. Abantu b'Imana bambara uko. Wo mutwe wiwe azokwamaze yuko umuntu asengera aha yambara uko umutwe. Ntazi impamvu avyambara, ntazi igituma. Wazoguma abona ati iri shengero bambara uku, rero niko gukizwa kwabo. Ariko ntibigeze bahinduka. Niyo mpamvu rero azoca agenda akambara vya bindi wamubwira ukuntu yambara, ariko ntagera ahinduka. Azavyambara asambana, avyambara yicana, avyambara abesha, avyambara atukana, avyambara akora vya vyaha byose. Kubera iki? Wamuburiye, wamubwiye ukuntu akwiye kwambara. Ivyo rero ugasanga benshi niyo bagize, ugasanga kenshi iyo bagize umugisha wo kuva hahandi, aca yambara ivyo ashaka, ivyo umutima ushaka. Kuko igituma wabimuhatiriza ku nguvu, kubera muri we ntabwo yabikora kubwo ishengero, yabikora kubwo yari umuririmbyi, yavuga ati singaragare singirene. Ariko ashitse ahantu ashobora kuvyambara, aravyambara nyine, kuko ntabwo yigishijwe. Vya vyaha byose arabikora, kuko aramwigisha amubwira ngo ntugakore ibi, ntugakore ibi, ntugakore ibi. Kubera iki? Ariko ijambo ry'Imana umwigishijwe amubwira uti ukwiye kugenda uko ijambo ry'Imana ryo rizogenda rikamuhindura. Ryamara kumuhindura, mpwemu yera amaze kuba muri we, bizotuma ahinduka. Mpwemu yera niwe mufasha twahawe kugira ngo atwemeze iby'icaha, tumenye ko dukwiye guhinduka. Kuko turazi neza umuntu araza akaza ataje gukizwa, akaza yifitiye amagahunda yiwe, yaza ati atagura. Kwatura se bivuze iki? Kwatura avuga uti nakoze ibi nibi narabikoze. Umuntu yaza hari ati nakayo yarihanye, yaratuye, aravuga ibintu. Ubu Satani afite imigambi myinshi, afite amamisiyo menshi yuko aza akatura. Kuko ijambo ry'Imana atubwira ngo ijambo ry'Imana iciro twirabamwo
rero ijambo ry'Imana nyene ijambo ry'Imana niryo rikwiye kuduhindura, kandi ijambo ry'Imana iyo riguhinduye uhinduka neza. Ariko abantu babwirijwe kwatagura. Uko kwatura rero umuntu araza akatura yarangiza akabandanya akabikora kandi nimba abikora ku mugaragaro mu nyuma akabikora mu ibanga. Rero nabikora mu ibanga ntuzobimenya. Ahazoza aririmba akora vya vyaha, aza akora ibi yakoze ivyaha yagize uku, kuko yabwirijwe kwatura. Ntiyabwirijwe kwihana, kuko igihana ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero ryaza rikaza rizagutunganya, rigutunganye neza, kuko mpwemu yera azoza n'iryo jambo bizotuma aguhindura uhinduke uri mushasha. Rero bakozi b'Imana nuko abakozi b'Imana mukwiye kwikubita agashi, mukikubita agashi mukamenya uko mukwiye gufata abakristo banyu, nuko mukwiye kubabwiriza, nuko mukwiye kandi ivyo mubabwiriza namwe ahubwo mugerageze mugwane iyo ntambara yuko nawe utagira kumugayo, kuko turazi neza ikindi kivyica. Umukozi w'Imana ashobora kuza bakabwiriza akavuga ngo nimukore kandi nawe abikora. Uzoza kwigisha abantu ngo nimwankane kandi nawe wankana. Uzoza kwigisha abantu ngo muharirane nawe udaharirana. Uzoza kwigisha abantu ngo muce bugufi nawe udaca bugufi. Uzoza kwigisha abantu ngo mukore ibi n'ibi kandi nawe ubikora. Niyo mpamvu rero benshi bamwe usanga bagenda bakora ivyaha kubwo babonye abakozi b'Imana bitwa bari imbere yabo nabo ari abanyabyaha. Muri kino gihe uzosanga abenshi baracangiwe, abantu benshi baracangiwe, abantu benshi baravangiwe. Uzosanga umupasiteri ngo ugiye ngo uzoze usange mu biro, ubundi ngo ugiye gutunganya, ahubwo ugakunda gukoresha ivyaha. Murazi imitima myinshi yaboze kubw'abakozi b'Imana bitwona abakozi b'Imana. Abo ni babandi bagenda mu mushinga batigeze bakizwa. Ugasanga ufashe umugore wandi ufashe umwigeme wandi ufashe iki, nawe rero nimba ari byo baba basize, nimba biba byagenze gute, ugasanga abantu benshi kubera mwigishije ibitinyiro, ugasanga umukozi w'Imana aho kwigisha ijambo ry'Imana yigisha abakristo gutinya umukozi w'Imana. Kubera ugasanga nimba nawe umukristo yabona ikintu kitameze neza ku mupasiteri akabona ati harya ngira ngo niko bimeze. Mbwira wa mukristo, umupasiteri yakubarira ngo agusambanye, akakubwira ngo muje kwiba, akakubwira ngo mukore ibi n'ibi, wowe ukavuga ngo umupasiteri. Kubera iki? Abantu benshi bahawe, abantu benshi bigishijwe gutinya, bumva kuyoboka abapasiteri, kuyoboka idini, kuyoboka ababakurira, ariko ntibabigisha kuyoboka Imana yabatumye. Ahubwo abantu bayoboka abantu aho kuyoboka Imana. Rero kuko batabigishije inzira ibajana ku Mana, ahubwo babigishije inzira ibajana kuri bo. Niyo mpamvu bakoresha n'ivyaha bakavyemera, kuko ubwabo ntabwo bigeze basesa ngo binjire kugira ngo barondere Imana by'ukuri. Kuko iyo baza kurondera Imana by'ukuri, ntawakubwira ngo ubusambanye ugende wemeye, ntawakubwira ati ngo dukore ibi bibi uzi ko ari bibi ngo ugende wemeye. Ariko kubera baza bakabakoropa mu mitwe, bakabashiramwo, urumva ko pasiteri mengo niwe Mana, niwe biki. Nico gituma benshi usanga bakwakoresha ivyaha. Ugasanga kubera urongoye icumba c'amasengesho, urumva ntushaka gukora ivyaha. Ugasanga abantu benshi bafashe abantu babagira ibigirwamana kubera urongoye korare, urumva nta vyaha wakora. Wewe rero ugaca wikikamo ubwo bukuru bwawe, wamara kubwikikamwo bigatuma ugwisha abakristo. Rero bakristo dukwiye kuba maso, abakristo mukwiye kwegera ubwawe ugashaka Imana by'ukuri, kuko isi igeze kure, kuko abo twita abakozi b'Imana bahemutse bagata inshingano zabo bari bakwiye gukora. Ariko bidakuyeho yuko
hariho ab'Imana yibikiye bariho bazima. Ntimwumve ngo ibyo mvuga ntimuce muvuga ngo bose ngo niko bameze, ariko barimwo. Ariko harimwo abantu b'Imana by'ukuri bahagaze bahagarika igikorwa c'Imana yabahamagariye, n'abandi bishe umurimo w'Imana. Niyo mpamvu tubwirizwa twese, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo igitambara cari gikingiriye ahera cane catantabutsemwo kubiri, umuntu wese arishikira. Rero mwene data, genda wishikire kugira ngo Imana ubwawe izi kwiyoborera, ikubwire uwo ukwiye gushikira, akakuganiriza, akakubera umukozi w'Imana by'ukuri. Kuko abantu bose baza bita abakozi b'Imana ntabwo ari abakozi b'Imana. Ntabwo bose ari abakozi b'Imana. Harimwo abo Satani yarungitse ariko arakoresha bo kugwisha abantu b'Imana. Niyo mpamvu rero dukwiye kuba maso. Rero umuntu atabaye maso ngo ashobore kuzura mpwemu yera, niyo mpamvu benshi bagenda bagwa mu ivyo bibazo. Kuko umuntu yuzuye mpwemu yera ntibyakunda ko yaza ngo baze bakubeshe ngo bikunde. Ahubwo mw'ico gihe uhita uvuga ati uyu muntu ameze uku bimeze gute. Kimwe gusa sinkubwiye ngo uce ugenda ngo mwararaze ngo ugende uvuye gute, oyaye. Wowe uca ugenda ugasenga Imana ukavuga ati Mana, urya muntu ninde? Urya muntu ni uriko uramukoresha? Aho umuntu akora birya canke yaguye mu ntege nke, ukagenda ukamusengera, Imana izakwereka ikubwira uwo ari we. Ashobora kuba yaguye mu ntege nke, agasabwa ko habaho umufasha kugira ngo ashobore gusengerwa. Hashobora kuba ari uwarungitswe Satani, ari muri misiyo Satani yariko aramukoresha. Ivyo byose bimenyerwa hehe? Mu gusenga. Iyo ugiye ugasenga rero Imana izoca igusobanurira, ikubwire uwo ari we nuko ukwiye kuvyitwaramwo. Rero no munsi ijambo ry'Imana riratubwiye uko dukwiye gutahura neza, tukamenya, kuko tuzi neza yuko benshi bariko bagwa mu vyaha bakurikirana abantu ngo n'abakozi b'Imana. Abantu muri kino gihe abakozi b'Imana, abitwa ngo n'abakozi b'Imana, ntibacigisha uko abantu bakwiye kwitwara, uko abantu bakwiye kwihana, ahubwo bazoza babigisha babwiye ngo imigisha uronka ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ariko Imana ntabwo yaguhamagariye kuza, imigisha yoyo Imana irayifite, utarinze no kuyisaba yayiguha. Rero Imana ntabwo yabahamagariye kuza kubwira ngo abantu mu migisha, ariko yababwiye ngo genda mubwire abantu bihane, mubereke inzira ibajana mu bwami bwo mw'ijuru. Kuko ntabwo yababwiye ngo muze mubarondere ibya hano mw'isi, kuko ibya hano mw'isi vyovyo abiha uwashatse wese, n'utamuhamagaye n'udasenga arabimuha. Niyo mpamvu rero ahubwo mukwiye kubwira abakristo banyu kugira ngo bamenye inzira bakwiye gucamwo yo gusanga umwami wacu. Hano rero ijambo ry'Imana riratubwira ngo batubwiye ibikorwa vya kameremere. Ibikorwa rero vya kameremere